Yeah, we started a bit slow, but now the crowds have come in as we expected. That the more the games are going on, then people will come in. People love the tournaments in Mamelodi, so it's good that we have 64,000. Bagotsulata bagotsa from Congo Beach. Arabana kolekea ulaki mukhumi. Bagotla selama perete. Batsanegale pagosabana. On goal. Baitabakali rumo. Baitabakali rumo Talisa Moyeni. Badira on goal. Uzosibona ukuthi uzokashaya icross akasibona ke lapha ke ukuthi uzakashaya icross asenikeza usanga kubo nalithuba Karakata goal Weti utenga fale OB Sky Tato Fibra utenga fale Shakira Sanzo utenga fale jalo Malazi utenga fale Mhlongo lene usenzale mole balenga fale Mabarete bafeletse fela jalo arlebele kwa baleka jalo tswela konta jalo are motseraganyi abare sikubatsela jang motsatsile mophakele ne rena jalo le dipena le jalo ba fositse basimane ba le bantsi arabone abatsa kgato ile sifela arabone Melasi aba ya tlantsha le letlowa mele ya tlantsha le letlowa mele jalo ngoba igoli awekho amagoli ngekelakhe ihlangothi akasibona ukuthi yongeza afake lodwa athi ke sondela ke lapha come duze Karakata aselihlaba phakathi ke lapha ke umfana Robedi jalo wa go tshwanna ke go bereka boy jalo Fabregas abatsa dikgato di le tharo jalo go reile kare you pick a sport you place fela gadira jala ba ya tlantsha le letloa wow power being wow lapha ke uyalanda kuyena lapha ke uKabelo akasibone ke lapha uKabelo nalithuba madoda nangu ke lapha ke uKabelo adlala lapha ke ukuthi basiphatheleni arabone ba goroma the boy Obi ba goroma Obi kanomore yabo sumele bobedi jalo Obi arabone Obi jalo o sentsa baragana gore wa go e baka jalo ba itsa mo letloeng jalo yo ha ba tlatsa mo wa jalo basimane ba wa bonolo fela uyabona ke lapha ke mbukeli isilungu siyasho sithi practice makes perfect, but mina ngithi a perfect practice makes a perfect performance. Nalithuba alihlaba phakathi ke lapha ke uNtsizwa alihlaba phakathi ke lapha arabone ya go roma mamfa jalo basimane ba Mabarete basimane ba Kofifi arabone wa go itira jamfa bona kwa abaya tlantsha le letloa we dira bonolo jalo lu haya tlantsha ati ozobona mbukeli come duze ozobona come duze wadlala ngomsebenzi ndoda wase waphela kanjalo ke